Tornado Cash est désormais indisponible, la société donnait la possibilité aux utilisateurs de blanchir de l'argent, ce qui a rendu Tornado Cash totalement illégal et même qu'aux États-Unis, les utilisateurs qui étaient récemment actifs sur le protocole risquent des conséquences pénales. Au total, depuis le lancement en 2019, ce serait pour plus de 10 milliards de dollars qui ont été blanchis et ce sont même des célébrités internationales qui sont soupçonnées d'avoir utilisé Tornado Cash pour blanchir une partie de leurs revenus. Comme par exemple Logan Paul, plusieurs membres de la famille Zuckerberg, le PDG de Coinbase ou encore le wallet de la marque de vêtements Puma. Selon les autorités, Tornado Cash était le principal outil pour permettre aux arnaqueurs de blanchir de l'argent et les portefeuilles qui ont été en lien avec le wallet de Tornado Cash sont pour le moment surveillés de très près par les autorités. Aujourd'hui, Tornado Cash est totalement banni. En allant sur Google, tu ne trouveras aucune trace de la plateforme et même si tu trouves le lien sur le Twitter de Tornado Cash, alors la plateforme n'est plus du tout disponible en Europe.